Sir, tini o jaga ghotona tamo wngmani kwlai? Actually, anoro hothat khe phone phaikha. Je phone call o phai kaisa information mankha je khoroksa bukhuk chini khub hard and core supporter Tipra Mothani, tini bazar khaiwi phirokmani jorao kisu borok puilani simino borok naisingwi tongo je samung sitra tangnai ba kuno kisu ekta ghotna khlainai hinwi je a samung sitra tangnairok borok lamao buijagwi bono hothat khlaiwi buphang jeli bai akromon khaikha. Sei akromon khaimani bisingtwi boni omo hai back side o buphang jelini kobo hapkha. Hapmani yagulo aroni local borok saimanmani yagulo hospital o tubuna swkangno a jelini o je tongmano je hapmani musuksa kolok abono sogogwi khibikha. Hinkhe borokno hospital o je somoi twi phai tongo o bukhukjwkno, a somoi ano call khaikha je omo hai mai ghotna, sir tamo khainai. Hinkhe ang immediate ang hospital o phaikha, borokno lamjagwi tongkha. Tabuk hospital o, Ompi hospital o sokphaijak, tabuk doctor phunugwi tongo. Saimaya kho boni condition bwswk jora twi, bomo hai jaga sogwijak boni stage. Haiphano asa khlaio kahamno result mano hinwi, amswk guruttopurno ahoto wnglak hinwi asa khlaio. Tobe khe ba je boni condition naikha hwnkhe khubui guruttopurno, mane khubui mane ahoto wngjak, omo haino obostha wng tongo. Haiphano ang saimaya kho doctor je report rwmani aboni mote se saimanai. Kajei je samung sitra tangnai khobor mankha bo to kharjak, police no bo inform khaikha. Already police rok bo phai sokphaikha, tabuk borokni bayan nai tongo. Ang asa khlaio je samung sitra tangnai je tabuk kharjak bo haino dakti dakti no arrest wngnai hinwi.